Praise the Lord, hallelujah. Aji Isor ke bishi dhanyabad di ase. Apni khan ke jua kali la video te koi dia nisna, para tak founder logote log kuri kena apni khan la opor te bi kotha khan kura laga janai dibo koa nisna. Aji moi Isor ke bishi thanks di ase. Ami khan la founder te log pa karne, sir, bishi khushi ase. Apni logote log pa tu bishi shanti paise. Apni laga video poila para bi sai thakishe moi. Ena kurina, aya, Isor para bishi chola laga ekta miracle dikhina moi khan bi bishi sai kena bi ekta healing hoi jai aro eman satisfied ekta eneka thakishe de. To takhan nishina aji moi yate punjishe, to punja to manu bi eman bishi 200-300 above to thakibo nishina ase, count kurina jaishe koile to. To ena kurina bishi manu khan to hoile to kan bia khan bi, sukur bia khan, aro alag alag, aro cancer bimar khan hobi, kisim kisim bimar yate jama hoina ase to. To tahan ke bi hudi saishe. Hosa bi miracle kuri ase, healing hoi ase, ami khan la founder la dawai pra, aro tai laga prayer to ena buji hoi, bishi wala answer hoi ase, koina bishi manu pra bi enaka moi ke jawab dia laga bi bishi ase, aro ki kobo, nijoi biswas kuri kena kura nishina, treatment kura nishina, sir pra kiman treatment kuri ase, bishi manu healing hoi ase, etu karne moi tai khan laga muk pra huna nohoi kena, aji moi sir logote bi hudi bole mon jai aro 1000 family members khan ase, apni khan ke bi bishi janai di bole mon hoa karne moi sir logote log kurishe, etu karne moi sir ke koi na jabo. Sir, bishi manu ena koi ase, healing hoi ase, bishi answer hoise ena koi ase na. To hosa bi Isor para bishi apni la opor te enaka chola dikhi na bishi khushi aro apni bi yate moi laga friend 1000 manu para sai ase. Kunuba toh ahibole bi napare kena ase toh. Tai khan nimite bi prarthana kuri dibi, ahibole paribole karne. Aro moi laga family members khan ke bi apni ekta duita kotha kinaka medicine tu jai ase, kina ki ase, etu toh koi dile toh bishi khushi hobo. Praise the Lord, praise the Lord. Bishi khushi. Aji ami khan laga sister, ami khan laga bacha, Pomli ahina yate amar Nazareth Prayer Center ahina ami ke log pa toh bishi khushi ase. Bishi thanks. Tar para etia ami ke kotha hudia tu eneka ase. Hoi, yate Nazareth Prayer Center para manu khan ke bhal kuri dia bi nohoi. Aru manu khan para khushi pa dia laga bi nohoi. Hoile bi kun ahe, tai laga nijor laga Jisu Krista ke biswas kuri thakise. Jisu ke biswas kuri kena aha nishina, tai khan la biswas tu Isor hi morom kuri dise. Aru ami khan bi manu tok sok kuri na aha tu sai kena morom bi lagai Jisu nam para. Tai khan nimite prarthana bi kuri ase. Aru Jisu para ami khan prithibi te thaka manu khan ke tok sok chula bole nimite ki rakhise, ami bi etu bisarai kena tai khan ke bi dise, aru tai khan bi etu chulaise, aru tai khan bi Isor laga morom para tai khan bi bhal hoi ja aru bishi ase. Apni khan bi dikhi thakibo. Hoi, sob manu bhal hoise eneka bi nohoi. Aru sob manu bhal hua nai eneka bi nohoi. Hoile bi amar laga hisab te moi logot thakia tu hoile eni percent tu 100% nohole bi 70-80% tu bhal hoi na ja ase. Aru eneka ase. Etu karne ami khan etu tu hoile ami khan pura bi nai, likha pura bi nai, aru ami khan jani kena bisara bi nai. Jisu ami khan morom rasta khuli dia laga ase de. Etu ase. To, jima manu ahai na yate, ki hoite sai le tu, amar Nagaland bhitor te cancer kiman bi ase na. Suri lage. Iman chutu, iman horu, horu jaga te hoile bi, manu cancer patient kiman aha ase. Aru etu opor te thyroid case kiman ahe. Aru etu opor te diabetes kiman ahe. Aru etu opor te kisim kisim bemar eneka thake. Kunuba tu stroke kore paralysis hoi jai, eneka bishi ahi thake. Kunuba tu eni tai khan la suku na dikha laga bishi ahi thake. Kunuba kan na huni ja bi bishi ahi thake. Aru ami khan sai jai sule tai khan ke bishi morom bi lage. Tai khan bi tok sok kuri na ase. Ami khan para tai khan ke bhal kuri dile ami khan logot hath te takat nai. Hoile bi ami khan Isor logote mon biswas kore, Isor logote prarthana kuri ase tai khan nimite. Tai khan bi Isor laga biswas te ase. To bishi bhag tu tai khan Isor blessing pai kena ja laga bi bishi ase. Aro etu ase, ajikali tu eneka ase, eneka ase, mur pra koile tu nohobo, witness tu thakibo lage. Kile mane, ini misha mishi manu testimony te likhibo na paribo. Misha mishi pra manu la testimony likhise koile jail bi jabo. Aro etu tu na Isor age te bi galti bishi hobo. Etu karne ami kobo etia, dikhai dibo. Yate ahi kena major case khan dikhabo. Etu hoile 2024 May 15 record te hi dikhabo. May 2024 May 10 ahi kena etia 25 March. Etu laga May, etu laga 2024 May to 25, etia March naki? March. March. Etu majo te case eneka ase. Tai khan laga naam, tai khan laga address, tai khan laga kot thake, sob yate thakibo. Etu khan, aru etu khan ase, sabi toh sob bacha khan ase. Etu 50 plus, 50, below 50 years khan ase. Aru etu ta, aru etu piche te etu. Tai khan la nijer testimony likhise. Tai khan laga first tu ki bimar, kidney, nohole bi cancer, nohole bi thyroid. Clinic bana ahibo. Ta ami khan sabo, ami khan tu doctor nohoi, tai khan tu doctor logote poisa kiman philase, tai khan koi hisab tu hoile lakh lakh philase. Hoile bi tai khan laga bimar tu hoile thik hua nai. Last te tai khan morile bi bachile bi ami khan hospital tao tu nalobo bole kona ase. Aru ami khan tu ahise bole tu jabi kobole napare, tai khan la biswas pra ase, tino thik ase, thaki bole rakhi de. To bhal howa pase, sai na bhal howa pase de. Apni khan kun logot doctor jai ase, ami khan tu hoise. Moi khan laga sa tu bhal hoise. Hoile bi ami khan doctor nohoi, apni biswas na thakibo. Etu karne jai kena doctor kun la sa ase, etu logote aru check up kuribi, aru bhal hoise na nai, doctor ke hudibi, tai khan bhal hoise bole kagos anibi. Kagos ani pase ami khan testimony likhibo. Koina tai khan laga etu khan, aru tar pase te etu, tar sob testimony te eneka hobo, eneka hobo, eneka likhibo. Eneka likhibo, hey, eneka ase. Aru etu sob major laga case khan ase de. Brain tumor laga ase, kidney damage kure laga ase, sob yate ase. Tai khan laga, jodi apuni khan hosa na misa ase, huthi bole mon, jani bole mon thakile, tai khan laga telephone number ase, tai khan laga post te ase, ta ki laga district ase, sob address likhi dise. Etu karne kun kun hoile bi hosa ase na nai, huthi bole mon thakile, ahi kena tai khan ke huthi bole pare. Kile mane tai khan address to sob likhi rakhi ase. Mur pra etu bhal hoise, etu bhal hoise kole etu tu pap hobo. Hosa evidence thakibo lage. Hoa pase te tai khan bi aru tate retreatment kuribo lage. Aru etu hoa pase te hoise, tai khan doctor khan te etia bishi bhal hoise, etia tu eku nai. Ena koina hoa pase te. Aru moi khan sa thakibo. Chao, etia jana last moi khan sa laga hisab tu bhal hoise. Moi khan bhal hoise dikhi ase. Hoile bi moi doctor nohoi. Apuni tu amar laga kotha biswas nohobo. Etu karne jana doctor logote apuni bimar tu sabi. Aru tai khan pra kobo, "Are, apuni bimar tu bhal hoise, biya hoise," tai khan apuni ke kobo. Aru bhal hoise bole koile tu tai khan logote kagos anibo lage. Tane tai kagos ani pase de, ami khan eneka testimony likhibo. Etu sob Guwahati, Dimapur, Shillong, Vellore ja khan laga patient khan ase etu jaga. Etu tu 2024 to March etu mura laga ase. Aki laga tu aki laga start ase. Etu ase. Etu karne kun hoile bi, kun hoile bi, apuni doctor bisarile bi doctor nimite prarthana kuri le jabi. Doctor bi Isor nohoi de. Tai bi Isor tu tai laga wisdom tai tok sok sabo para taka tai di rakhi ase. Etu na apuni, ami etu doctor logote jabole ase, Isor, etu rasta khuli dibi. Ami kun hospital jabole ase, etu hospital nimite prarthana kuribi. Aru jai kena etu hospital te jai kena etu doctor khan ke log pabi. Tenehole Isor apuni doctor aru apuni opor thaki kena apuni bimar ki ase phataphat dhori lobo. Aru tai para ki medicine apuni ki dibo lage, dibo. Aru Isor tate thaki kena apuni tate para bhal hoi jabo. Ami khan dawa bisari ase, doctor khan logote prarthana na kore, hospital nimite prarthana na kore, dawa nimite prarthana na kore. Doctor para he hoi jabo, hospital jale dawa para hoi jabo, etu nohoi. Ki ki hoile bi prarthana para he bisaribi. Aru apuni khan jodi Nazareth Prayer Center ahibole thakile bi, etu Nazareth Prayer Center nimite prarthana kuribi. Aru ami khan nimite prarthana kuri dibi. Tenehole Isor tu ami khan laga morom te thaki jabo. Ne, ajikali bishi bhag tu toka poisa, ta la dhon pati para paribo nisina bhabe. Poisa para parise koile dunia te cancer bemar tu ekta bi nathakibo to. Dhon manu khan ekta bi ta para manu officer khan, dhon manu khan tu, poisa thaka manu khan tu cancer bemar tu etia etia phelai dibo to. Hoile bi sai jai ase koile dhon manu hi bishi cancer bemar ase, dangor saman hi bishi cancer ase, ta khan tu poisa ase, kot jale kot jale sabo para laga takat ase, hoile ta khan bi to pata laga dhon pati phila kurile bi na pare to. Aru na pari na etu bemar tu mori jana bishi ase to. Hoile bi ami khan Jisu ke biswas kuribi na. Jisu tu na para, ta logote ami na paribo de, eta bi na sob bi pare to. Jisu ke biswas kurise koile tu nohobo koa tu bhal hoi jabo. Aru Jisu ke biswas na bisara khan tu hoi ja laga tu nohoi hoi jabo. Etu karne Jisu ke biswas kuribi. Jisu ke biswas kuribi. Jisu biswas kura tu hoile bishi labh. Aru sorkar Jisu ke biswas kura ja khan aru kuria khan tu hoile ta khan rasta sob bi khula rakhi de. Ha, etu karne ami khan amar Naga manu khan, ami khan Naga manu khan Jisu ke ki ki hoile Jisu aki kuribi. Apuni dukh sukh hoile bi ki kuribole Jisu aki kuribi. Tenehole apuni khan rasta eku dukh sukh tu nahobo. Etia sabi ase Arunachal para ahe, Assam para ahe, nohole jane Kolkata para bi ahe, Chennai para bi ahe, Delhi ta para thaka manu bi ahe. Aru ta khan tu iman faithful, iman bhal, iman takra thaka manu khan, toka poisa hoile ki bole dukh sukh na thaka manu khan ase. To Delhi tu dawa bhal bhal ase, doctor bhal bhal ase. Alag state te hoile doctor bhal bhal ase, hospital bhal bhal ase. Ta khan kile etu chhori kena yate aha ase? Ami ta khan ki koi, apuni khan tu Hindu na Muslim na Buddhist ase na ki ase? Kunuba tu Muslim ase bole koi, kunuba tu Hindu ase bole koi, kunuba tu Buddhist ase bole bi koi. Hoile bishi para log pa tu Muslim khan ahe. Acha, to apuni khan tu ki ki kure? Kunuba dangor business bi koi, kunuba eneka eneka dukh sukh nathaka manu bishi ase. To ami ta khan ki koise, to poisa kiman philai ase, kiman din sal, kiman teri treatment kuri ase. Tai khan koi, 1 year hoise, 6 month hoise, 2 years hobole ase, eneka ase, eneka ase. Ei poisa tu hoile ami khan kobole napare, hisab kuribo naparibo. Iman philai ase, iman philai ase koi. Hoile bi moi khan la bemar thik howa nai, aru dukh hi pa ase. To apuni khan kina yate ase? Ne, eneka apuni khan laga program tu sai sai kena ahi ase. To thik ase. Moi khan tu doctor bi nohoi, ami khan tu medicine jana manu bi nohoi. Moi tu class 1969 te class 1 hi purise, ami likha pora thaka manu bi nohoi. Hoile bi ami bi Jisu laga morom tu khushi pa nimite tai ke bisari ase, tai ami ke morom kuri ase. Ami tu hoile eku takat thaka manu nahole bi Jisu laga morom nimite hi ami aji yate khara kurina ami khan log pa ase. Hoile bi etu sob bi Jisu, Christian laga Isor tu Jisu ase de, etu biswas kuribo de. Koina ami tai khan opor te Isor nam para kam kuri diye. To jana, tai khan tu khabo, aru tai khan la address bi sob yate ase. Tai khan khai na, chulai kena, iman months khabo, iman week khabo, iman days khabo bole ami tai khan ke dina pathai. To Isor morom para etia tu sob bi Isor morom para result bhal bhal ahi kena, aru kunba manu Christian hoi ja manu bishi ase. Praise the Lord. Christian hoi ja manu bishi ase. Etu nai. Bishi khushi ase, etia moikhan laga founder ami khan la sir pra apni khan ke ki koi dishe, miracle kura laga, cancer patient alag alag pra bhal hoi jala result khan bi apni khan ke sob dikhai dise, yate apni khan pra sob details tu jani kena ase, koa nishina, yate ase de, main result tu hosa ase de, koina moi bi etu aro book sai kena moi bi biswas kura laga ekta hoishe, sir. Aro back side te apni khan etu khan tel khan dikhi thakibo. Etu khan tu hoile tu khao bikha jaga aro khabole bi pare na, sir, na? Hoi. Etu tu hoile tu general bili kobo, bishi khasi hoile bi khabo pare. Manu khan poison khilai na, poison khilale bi khabo pare. Aro snake khan nohole kiba kamra laga dibo pare. Aro khao khujai, nohole bi septic khao koina, na sugar number one ase. Acha, acha, hoi. Etu tel bi tapa eman te ase, bishi bhal ase, khasi khan ki ki kura te bi bhal hoi jai koina etu koi di ase. Etu karne apni khan bi aishe koile tu etu tel tu hoile tu loi kena he jabi. Kile koile tu bishi important ekta ase. Dam bi eman sosta ase. Eman miracle healing kura laga tel ekta tu kobo gele tu dam hobo, hoile bi bishi sosta ase de. Etu sob bi alag alag kisim ase. Etu khan bi dawai ase. Etu khan bi eneka ase. Acha, kile dam loise koile, kotha tu etu ase. Moi bisara bole napare. To manu khan bisara bole diye. Aro etu bisara manu tu jaise koile ek din te tai khan 1000 tai khan ke dibo lage, hazar aro. Kile mane tai khan bi jungle to pore bisara ase. Pale bi na pale bi 1000 te dibo lage, kha la ready kore pathabo lage. To 10 jon jaise koile 10,000 ek din te. 20 jaile 20,000. Kotha tu ase. Etu upor te aro kha la tu dibo lage. Etu eneka ase. Etu karne ami khan medicine tu dam na loise koile ami khan sponsor eku bi nai. Kunu bi ami khan sponsor bi nai. Aro kunu bi ami khan ke eneka bi nai. To etu nohoise koile aro ami khan kam kuribo napare. Manu khan bishi bhag kunu ka koi, apni kile dawa la dam na? Etu na loise koile ami 24 hours yate bohina kam kuri ase. Aro moi jungle jabo napare. To ami khan manu sponsor dina kura laga bi nohoi. Dinole kunba dawa tu etu nohole kunba dibo. Nohoi, tai khan ke dibo, tai khan bi dile moi etu hajira bi dibo. Aro olop solop bachile moi bi etu maintenance kuribo lage. At least amar khan la prayer center te etu maintenance 1 month 1 lakh tu ena aram se jai. Kile mane etu maintenance prayer center eman dangor ase. Etu ki ki laga, aro ami khan chaplain laga, ami khan laga teams laga khan kha laga ration di dibo lage. Etu tai khan tolop diye, kunba dibo. Aro moi ekla bi napare, na, eneka ase de. Hosa ase, eta sir ba koa nisna, etu khan tu hoile tu ini example, tai laga bagan pra ola ase koile tu, etu tu ini tai free bi kuribo pare de. Hoile bi etu tai khan bi bishi dur pra ani kena pray kurina bana la medicine ekta ase. To koa nishina, moikhan khaile to moikhan berabole pare to na, sob jaga te na, pet bhorta hoi kena to moikhan kot ki hoile bi kam kuribo paribo to. Etu nishina, etu dawai ani dia khan, kam kuri dia khan ke bi hajira lagai na kura nimite, sir pra bi etu laga dam loga ase. Kobo gele to hospital te chemo khan aro ki ki mari na lakh lakh, crore crore phelai to. Yate ahi kena to ini ekta kg, ini 500 na, ekta bottle ke 500. Lakh lakh crore crore phelai kena napare na 500 la dawai pra bi bhal kuri dia ase de. Etu karne family members khan, kunuba bishi dur te thaka khan, pray kuribi yate ahibole karne, aita sir pra koa nishina, prarthana kuribi, Isor icha thakile apni ke bi punchai dibo koina, etu koi di ase. Etu ekta course hobo. Ekta course. Etu cancer tu etu nishina, etu cancer karne etu nishina 12 piece khabo lage. Acha, 12 piece na? 12 piece. Etu course khatam hoise. Etu ase. Etu 12 piece tu hole tu 3000. Aru thyroid koi, thyroid na? Acha, hoi, hoi, thyroid. Etu ase thyroid. Acha. Thyroid tu etu nishina panchta khabo lage. Acha. To panchta khale 5000 ase. Acha, acha, acha. Tar pase te bulk. Bulk buli kona, paikhana kole khun hake, aru nari bahar te olai. Etu tu apuna kile etu operation nokore. Bulk operation kore khan tu le life tu iman nobanai jabo to. Acha. Etu piles nimite na? Ena kuri na thik pukur te hali dibi. Acha. Thik pukur te hali dibi. 8 din te ekbar halibo, 4 din halile khatam. Praise the Lord. 4 din hi lage. Acha, acha. To 4 din te apni bulk tu khatam hoi jabo. To bulk tu hole na operation na korile bhal. Acha. Ye mane khun bleeding ki ki hoi thake na, aru nari bahar te ulai. Acha, acha. Etu 4 din dile khatam ase. Oh, thik ase. Etu sob Isor morom ase de. Hoi, hoi, yeah. Thank you, sir. Moi bi yate ahi kena 3 days na, moi bi yate ahi kena 3 din fasting luishe, to kali jai jabo, to 5 days hobo yate ahi kena, ahi kena jaga bi iman sundur, iman neat and clean, aru iman fresh, bishi khushi paise. Ahi kena ulta chari bole bi mon nai etu jaga na, aru ahi thakibo. Apni iman humble kuri na ka, iman manu patient khan bishi ase sabole nimite line te ase hoile bi apni moi ke ena time di na moi la family 1000 manu ke apni para ena janai dibole para tu bishi khushi pai ase de koina etu bi koi di ase. To family members khan moikhan la sir nimite bi pratna kuri dibi de koina koi di ase. To moi jun la video to yate end kuribo. Thank you so much. Praise the Lord, praise the Lord. Moi aru ekta kotha kobole ase, pahori jase, ene etu kotha tu aru bi ekta kotha koi dibo. Yate ama khan Nazareth Prayer Center tu le ek din manu aha laga average tu le 50 ahe. Ahe, ahe. Aru in present yate thaka tu, yate thaki na patient sai khan tu le tu 200, 180, 90 thake. Itya hoile bi kota komti hoile bi 160, 70 hobo. To 200, 200 plus bi thake. Aru ahai kena jabo koa laga khan tu le tu, ahai na kau sai na ja khan tu le komti hoile bi kotai ini 40, 35 average hi hoi. To aha, ahai kena ja khan tu eneka thake. Acha, etu karne kun kun hoile bi jodi apni khan laga Jisu Krista ke biswas thake, aru apni khan biswas thakise koile, ami sob bi Jisu nam pra ama eku kuribo na paribo hoile bi sob bi dukh sukh tu ami bi para tak tai khan ke modot dibole mon ase. Etu karne sob bi Isor ke biswas thakile ahibi aru ahina ekelog log pabi aru pratna kuribi. Ekia aru sob bi etu anga amar suali Pamli Koinak etu laga dikhise koile subscribe kuri dile bishi bhal ase. Kile mane jiman manu dikhile bi etu tu le kunba na buja manu bishi thakibo. Aru rasta najana bi bishi thakibo. Etu karne tai laga dikhise koile tu subscribe kuri dibi anga ke aru sob bi blessing pabi bole koi di ase. Amen. Praise the Lord. Aro ahi thakibo. Ahi thakibo. Apni iman humble kurina ka, iman manu patient khan bishi ase sabole nimite line te ase hoile bi apni moi ke ena time di na moi la family 1000 manu ke apni para ena janai dibole para tu bishi khushi pai ase de koina etu bi koi di ase. To family members khan moikhan la sir nimite bi pratna kuri dibi de koina koi di ase. To moi jun la video to yate end kuribo. Thank you so much. Praise the Lord, praise the Lord.